Эдик табуллах сакахирин холок доктором эдик манил жуттара биги ражи бутун хитиене сакатил бидентин таптан сабилан күрөчлер сергечлер хиқатыу күнүнүн агарды болдун. Жукуска билемете кечас бу биремега болдурун курдук сакатил бидентигер уонна сакаражиятигер хиқанан тетимчаха очараттахта харита. Бүгүнгү сериде күнү хиқанан уливин редактор Роман Алексеев, мен лидер бир көмөлөлөр режиссер Николай Слепцов, уонна Мария Новгородова. Бүгүнгү бихи беребитин эге сергенистин көрүнгөнүн ретим кылар табылар болгону кепситиге рен келеңеткеттарын 32-06-16-32-11-6-16 де. Бүгүн тух тула кепсити барыга ден интергиреп болар гыт сака хергер оңохуллубут атындык аттаха бу сделаны в Якутии ден атта урбаниттар түмсүйлерин үлетин кайыскатын инники буланларын бүгүн кепсетиях бит бихиха бүгүн ылжытылар түмсүй директора Ольга Григорьева. Оны тенге бутим сүйге бар урбанит Тарафанасий Махатыров, он Александр Терентьев айгын уз келен кейлен ролдар өте өкін болды. Өте өкінінен. Декап сетивитін сағалай қонатын Ольга Григорьевнаға тылы береха бутим сүй ассоциация директоргер бағалысты бұл сделаны в Якутии ассоциация влетін туғынан қарады кеп сүйге болдар, белгенер кеп болдар. Өте өкінінен болдын күнді Хакам Хереналохта Ахтаро, бихитнистер Барджамут, бихиги ассоциация будет сделана в Якутии, Терилден Люлеев это был, оттун ухюсыл бут болар канамбаран, бихимен хатурген нега харепти. Пандемия дағаны мехидде битте, ол гнамбаран түмсюбі төсі түмсюлях болды деханады. Бу ассоциацияны терерге бастан, бу маннык түмсюна да, тоғоди таққа бу бихиги продукция бутын, тас дойдуга тахарарга бренд сделаны в Якутии дене продвигайда, нучалы таққа продвижение де. Онна бу республиканская программаға үйпқатчы көрін бу манан үлелек қанады бит, олады бихиги урбаниттар бар бит, бу қайысқағы үлелер урбаниттар бар бит, үлелерге білеммет, Хакабат тойдут экономикатын үрдетерге эмие белеммит, демит түмсеммит, колбоган отты бу барбыт демит бастан этер хылла хоруктаты бит, онтон жаре бу стратегия бутын аны бренд сделана в Якутии хайдах стратегия лахтык хайдых тағы ден вопроска бары түмсен, сөбелеген, үс хаттыга скарааран, олата колобро олықта оңырын тағаратшылар бұл тұйқа хайстыватын продукциялары. Үйт, этас, онтағынан креативный индустрия. Креативный индустрия олелегіздер сувенирный болын, народный художественный промысел болын де ынхапы ден атты біт. Онна үхіз күрдік бұл туризм хайдыта болын, әбетер бігей бұл духовный сыннастар біт, онна туристический маршруттар болын. Нархеті барта бренд сделана в Якутии, онна тұхамай сүрін бренд мұт бігей жоннор болар болақ бітті. Кихи, саха кихи та бихиге ар сарга тергадла атыран сирттен хостонор байтан сағалан, онны бу оңырын тахарар, жондор бут мала хала болун, онна бәтін авторскай туғыры идеята, ноу-хау ден боларды, барта көміскелленін андойдуга тақсықтақтен ханаттан болбута. Білінгі кемгеттон... Бігігі чилеттер біт, түмсүйге бар чилеттер біт сүйістен тақсалар, оларын менерендерім күрдік, бігі бары дәрендер бік күрдік, түгіншеттен тақса кеге бұ тұққа ұлықта оңырын тағырғы ұлыстарынан бұтарыян бар болақ бітте. Ол ассоциацияға түхі кеге бар болықтағы ден білген ұрылы оңя бұт, әлбәқ біт, қынан баран білі жүгінәк үшігей үрівінгі тахарын үлелер, қамныр жоннор бейеқі надалар, оны тұбалылар дағаны. Ол күрдік бұ бүгінгі көрсі хүйтер келен ұлырылыр. Хотытын компания директоры Афанасий Махатыров, онына айгын ұз келі. Бұ әме хақа жоны бары білер, сәң әрір ұз бұд. Тұқ бұғағы, тұ білеген бәлірі кәфсектері қайдақ бұ ассоциацияға кейрін.
үлелхен тохтуганы ылыкка хөвүндин. Хөп, бу айгын ускатылы бере кабагалысты микрофоны чугатыкка Александр Зиновьевич үтөкүн болдун. Атан бу айгын ус темир уга кине сага херен ус ураны уктарын мастара, сага республикатын темир устарын союзун толуучу директор болар. Бу сделано в Якутии ассоциация тугунан, усына тугатын тугунан. Бийик рачтар билеш тажилер бетер. Ата бастан Булырин этеди. Булырин тен темши обута. Зелен Якутии дейнен. Оно те хамуёх ян тати бу пандемия калэм мэхэддэн. Кэкке мэхэддэри ёскэтэн бутаран. Хэджавуд булин. Атак буламу табиғата булай. Ата бейте Ольга эпитин гуддук. Тасдайдуга тақсар табардары. Юрдук тахамнах аңорон онна качествоотын анна петтиркен аңорон тахарах тахпыт тасдайдуга республика тахагар. Антон мен бәйам антон чаремин оннатан те устарбын эме чугаталы хэджавын каралан пакатан хэн агаях ус бар. Вот оннатан эсэ кирияхтара денерин эмин тогайдар то сделан Якутии ден ответ давар бывай. Хаура, блин, интернеты ари дахатына, якутские ножки дахатына, тух барата, интернет барата, ну че бухахтараде. Ану хаура, сделан Якутии ден хуруктах болдағана хаура, тух болады бы. Табарга уже гарантия куды болады бы. Аплахар кияха. Бренд бывай. Ану блин хаура, ну чаларын да анай дэн ралер хаура. Сентеране түгер. Жиннах саха бухаган жиннах аха ухуттан ылық бұтын мағара біттен. Оны қалуыра те еде шағар қалуыра бұл тұғамия көмілі әбі. Оны бігі тау ұстыртын әр жандар болық бітті. Оны бігі кумағы документ түгер әрі мәтті қос бұт. Оны те... Темері күтті тұста бітті. Оны те кумағы түгер бізі документация түгер көміні ловить тех аб, ассоциация это. Да, на холоре блин, эти сахабы ган документы, экерди ядят. Тух тех аби, географические указания день блин, хая на ловит. Эрда была она, он пути день тух тех аби, он пути день тух тех. На именование места происхождения товара день это. Сложнее. Ол была она, ари грехан ос, экерди ядга, нага бах. Кумағылақ, тоқтақ, анта те географический көзәне олан әрі сұдығғытылы бұд түгі деқі өп, немата деқі өп. Кені боланы алаққы тоқсының өйе хастықыры бидді бірәлдер дұқымын. Сақа бұйығы бұ сақа хереттен түретті ақтен, ондан сақа хереге ғанылықты ақтен. Патент ебі күлдікті? Патент болдық. Патент болдық. Кені ұлған дұқымын күріш. Законы ең керер. Федеральный закон не кидает. Антон Салги, а мы херия та себе была хана международная сертификат кабаре хансип. А че она Аллах еще и была. Байгинус кабиетен яхпит. Он там был себе делал депутат Котутиан Халайчета. Бихеха был Афанасий Спиридонович Махадыры пар. Ты ли яхабиры вот витюгин болдон? Витюгинен бихини карачилер, он истячилер. Сакасирин Аллах тахтыры. Атон биги компания бүтүнүн кратик билгендер болдук биги быйыл нокоту тең компания терилип бите 5 жыл болду. Атон жандар үксе машина хабытын тигелер дене дилдер болду. Акондан баран биги 5 жыл токары уже 300 такасат менен оор болду бут. Бартын бу сака хергер жукускай корок коңро бут. Резиденти технопарка болду бут. Технопарка база тигерде бартын сыяктак бут деген тахара бут. Оттон интернет үйде болан бу кендиги кемнерге тастайдулартан Россия раскорттартын заказтар кирер болдулар. Онна бийиги тара барамадаттан бээбит эме рекламалына хатыбыт, кайыбыт, онна оттон бастан шөдүк билбеккебин бээмере холбун холуна хатыретим. Анантан билген эти быйыл албах эрекерит дебит Мурманскайдан хагалан анадырге тие анна албах жөнү күтте билистибит хоготон тиен конечно тухтах ырканнарда хос элин атан быйыл кимнер торгово промышленный палат албах кини күтте тиксиндер бите
ханна бар киддахпын резидент технопарка Якутия дехпын эмет вахтылдар өлөгүн билген уже ити холталары дәмин билген бу тох сделано в Якутии, вся сечлина была уже тохтых джавун, лилих джавун. Но там, кихи эльбэх командалаг, он на хамагалаху эльбэх кихи бийге тэнгэллэ, тагана тохта эффектах было демит холбахават бийге. Бесил был, да, ди, влияет? Хату тен лэбэд бесил был, да. Бесила был, бүгін. Ага. Кепсен билгендеринес баалыста. Ото мен кугастык бу үлебит кайсыларын тоонан билгендерек баарабынсы. Биги ассоциация тренер битигер биги хүрүн тосхолдору тоо хуурухтак бытый. Ден вопрогунан үлгүемит үс приоритетне вопрого турурух бут система сертификации. The best of Якутия ден руккаттан сүйрен бар, олата товар урбани бол, бака кене товары үшігей качестволақ боларын сетихи, онна патент түтігір үлелеге қпеттен, онтын үлелен қамнан керен бар ұппытыр, ұбытқар бұт керен ғылай, он түт проект бар бол бұта. Ол, конечно, үлелай тақы хүрдәғ әлбәқ күрдік, олеген білеген он егенін проекторы ұламыд, білеген жактивны үлебетін ғалық бұт. Білеген ғамай қылағынная беге қабар ассоциация урбаниттар бұт кемді хүтен хемелеген қалбата бұ қамсық кемге, ол ғамай үшуге еден. Онытын турукпут топсан этерге дала билеген оттон хин үле камнас таксылах болобулади камсыга хан каян инеганан чебес холобрахайс хан этер боллакана система сертификации олата бигека кирбит урбанит күннөрү чебо WhatsApp группага кирем бол бакка олата коммуникация да кепсети бебе никта опыта тастагын ити үшүгей олго үшүгей онго холобр группа бутагар кас биди министерствоттан специалисттер кирен олорлор онна мунаксы бу вопростор бутын раз тутон беребет чөй байтаге петти олорлор онун билеба взаимодействие с властью деп кедле ити чөй дигу лаборатория онтон бу проектор бутагар кирен Бухачули лехерге бихека взнос тах болабыт байылгы хылтан. Он кабыттын ол взнос хутылен кирбит жаннор холобра проектор бытыгар кыттыхтара. Дебитен, кепсетебитен салгы табыт, сана табыт, бихеге бүгін бұз дилыны в Якутии ден бренд ассоциация тула кепсет олдыра бұт. Ольга Григорьевна бағалысты халгы те хайысқалары білгендеріңіз. Хайысқалардың білгендеріңіз бітім. Ол күрдігі де система сертификации ұрыт тұрғы промышленный палата егенен бар әті. Үрдіғақ әлбәқ үгіз кеген ұн тұғамыда, оғынан баран ол сұрокта, үш сылынан ұжы сұрога ағар. Онтан білеген бігеге иккері әтінне требование бар болуқтақ дейбет. Олата бұл ұлықты оңғырын тағаратшы күрджік бейті мастерскайда, ғабетір үлелер сердіғақ күрджік ұлықты оңғырын тағары боларын специалисті ең көрір. Оны иккенін центр стандартизации сертификации күтті төбілен түгір себеппет. Ол чертетінен бараннар сертификат алалар дейін. Отчуғыны бұл күрджік сақайырегер оңғылына дейін болар дейін. Ол иккес күрдік болана бұл товар бұтаны патыннақ болуқтақ кейбейтінің орын тағарғыта болдығына, авторскай праваты нәме көміскен еқтәк бет білген кестел болбадық. Оңыр бұп бұтын копияланыланнар. Үтіктіу. Үрдәғ әлбәқ. Оны тұн қас бейді аян тұтан тағар бұк кейе қол үрдәғ ұрылақты керер. Оны бардағаны еге білеғатте, бардағаны күтті білсен олар бұт. Оны атын мағынларға да көрді қоруы, ән таварың тұрар болар, толк атын кейе оңырын тағарам баран. Чепчеке, да чепчеке ғына атылыр, оны тұн бейге нолог төлен жоңғыл месеті бейрен. Тергетлар енді бұғытын көрін олар жоңғыл дәғырлақты керер. Оны әтінде бейі бар грамотны болық бұтынады, оны атылығар жон, тергетлі қачытынан коластыр жон, оны ме білектәғ үшігейі, оны сертифицированы қачыстуалы ағылы бұттен.
Он на билигенте юрист Ахпад Катерина Романова Москва там холбанова, кине бухатче бо патентной поверенной кигиболларм бухата на роспатенты каттулялиру на роспатенты катта бигемесе билигенту херцентуравут и киллаата. Хускурдук выставочная ярмарочная деятельность яне билигенте якутская ярмарка на катта миге билигенту херцемет Комсомольская площадь катчаготоро галидда дауна ярмарка ватан сделана в Якутии тин ярмаркан. Чё эти концепции там уголлахеджар бейтин хүрін концепциятынан үлелет яқпет. Ол көрдік пыллағына аны амай главны еттім дейте пиар, продвижение, олады популяризация бар болуқта. Беге олықтың орын тағарачылар бұтын бейбет дек үйіс бүтінен, білген ұтта соцсет көрдік олыған күйіс болады. Оны бұ ұнвыка сықаны күттіме ғұрық құрысамыд, кепсетеміт, әме қыр-қырылан передачылар тағартан. Бүгі жүндір бұтын көтдіріқті әхіманны жүнгінәқті ебі оңырылыр, оныт қата қачыстывалақ, оны атылығын, ұлың поддержкалан дені чоғына. Түрг Әлбәқ әтшін өлірір, әлбәқ нологу төлір, әлбәқ кей әулемесеті берер бұллады. Оғынан баран тез бұыт бұп пұруға бейеғі маңын ұрынақ бұттағаны қыра. Олеген бейеге тасудой дұғатылық тақпыт. Олеген бейеге интернет нөңі, интернет сетімінен әтем атылық тақпыт. Онны маркетплейс тәрелін әтеме мой бизнес, ұрбан министерствадың күттілі точка рудинга, чтобы по маркетплейс тагаста. Он би хижом тергебите ми билен көрен, кирен атылахын товардарынды көрен. Дехпен багарабын? Би хижом тергебен келле. Ага, он нати Москваттан колбаннылар. Ага, Москваттан бода. Ага, Москватта холбах бода тура. Ага. Алло. Алло. Ага, ютю күн. Здравдарын. Эпирге тагасты бут, бейагатен билендерен, уйдет кетен. Алло. Алло, стебин, ага. Ага, и ты к этому багалсты стебит. А, драба, дрон. Драба. Мен маны вопрос тахпын. Эти сделаны в Якутии деньги шоколад, компьютер, кондиктор балдыры. Эльбек бағай бар, но сорок юксита болдағанда біле тахар олыр ерде. Ага. Мен екмін бағалары. Ага. Шоколад, компьютер, ұрыр. Урбанитры, италдар бағалақты. Шоколад. Кемпети оңорор жонтон бігеқа сладкие мечты, кока-чока дейін әте бігеқа мен тақсы әжіп тоғынан барам бігеге әтергізілі кенілер білі тоққа кепсетеге опыта тастығы тігірері балылар. Оны бігеқа әлбәқ кеге бар әп, қолымыра. Оғынан баран бұғатшы бұ кеге правленияға онына проекттар көлілігіздер бейеға қақылат оңыратшы қоқ қолыбыра. Онына бұны бүтігенінен тұханаммын, эфирге тақыппынан тұханаммын, бұғылтан бейеге күйіс көлілі әқпет. Оны тихамы олыған проект бұд «Город мастеров» тені проекті білігін тұқтамыд, продвигайдан, кепсен, көміскәмміт. Эти десятка лучших стратегических проектов кейрен. Эти бұйылғаттан тұтылуқтақ ден бігергетелілер. Оғынан баран әлбәқ бағайыме проектны сметіні документация ден, сөбіліңнер, установочный совещание ме болуқтақ бархитектураға. Ол кәнеттен жабы ғарылын эти итинтіге біт тула бігесі бүйінгі сетеқ бітін бағар бітін тірігіне байтеме. Тарих бұт. Ага. Айгын ұскатылы берекқа? Ага, бағалысты бұ, Сақыр Республикатын темір ұстарын сойуын толыр ачы директоры дене еген білген әрдебет, жабу сойуз күттуғынан әме аға яқтылы пасы ұстарын бағасты. Ене бақты кәсәтім ұғалақ сойуз тұғынан. Тұн тәрлейпіт, 16 ғылаға тәрлейпіт, мандыр ұс төмен тәрлейпіті. Оны қолыры күн бүгіне өділіген күйіскелі дәуіт. Эти утюгтюдены тарьяна ставят, тех лобра, сахабы гар утюгтюден бара болуда, лобра. Таз до двух лобра, я манду кахалеру мородлеру ти бихиме, огорн курю хареди укрдук. Утюгтю во ней была. Барди. Альбахти. Альбах. Интернете. А Россия будет не это утюгтер, но это ханан Украина, Белоруссия. Те, он на. А то тара ахпапунна. Все. Тюлипен кель дилдер, хоть бух лихаре. Алло. Алло, дорогой. И ты как не ставит? А у солдат дефицита на пнасе в горе горе в стене ребе. Эти бывают на много, что ты бы обратите блин комплектика то парту гунанте, то что не
Осайынан переработкасы вот он урока. Туакка мэшуй бачалы бэ туруорустым. Туакка мэшкэнта переработкасы вот он урока инжеммэн. Это кыз еще обаэдэ гэтэд, омук сиддэрэн инэрэн ите баратын. Качи якпэдэн надо, хай якпэдэн надо. Ите переработкасы вот он урок. Бэй гайтақтағаны олону качи баппэ. Онан итинне волнағана ушэй. Тоа праје сурјан етне, ети праје го комискан бидејќи тоа би бештака, пирамака се вото на урваканада. Холобра, бидејќи ми си бал турвалоста, мане бидејќи на бут, ане сијсел на тоа татактер на уџе во апнасија, сијсел на ата онно тоа табуче не ми е, ти бидејќи не ти колокорска дака сијлер кој дека се турвалоста ради. Ана не дела, бидејќи тен бујан на бараку халламот бара. Ити пирамака се вото на одбакут на бијтија жанра во, а дека ја врамиете би, чије вони итие би полаги, билем било чије ни итие би, хана батараси би сор, билем чије ни ел бетин ги туралар во на волана, хана ол епидин ви тух потен хана батара потен олак, токујдан дека беттер, оние хи тух чије ни го, тоа не ја усвоја като ден ке и табор. Еп махтале хи тивит. Мен эпитивинде. Ана хайн трегине вопрогын онна этиңген мактал боллун. Конечно, опыт так ки хаңарары этере биллер. Эти вопрос урутруккаттан турар, то это ка сбыт вопрога блин, арай бихи туспутынан же андай дуга биллен экология, тарас, үчүгей, качтывалах, эт үй тахалык боллун. Ону таханан колобара той хиттуғынан этер болла, кати быйыл чыбайы. Мероприятиями было нас пыта холобра той иппитин бебит оңорын тахаран атыга тахарар боллак пытны холобра на той бут бүтән калы ду анол тойларга тох ирдебил барый эти ниги им просто ротой хүрдәк хытыты гонна биле тохта биллебет покрытая мраком дев курдук холобра кимда кахандырып патак бу просторами баллар онука СФУ-ну онна те институт институтками Василий Николаевич Тагров научный өттүнеме чинчен наха тухалах той болар бигене научный өттүнен бардаганы билерге болу аны холобраны кытайдар же отоммутуналарлар биле консервированный отону кастыда контейнерынан алабыт качыбыт бу бар детектан он кабыт хох болом бери вулла то это ха он нуже белем болох так по колобра бигиди касты даны тоннан туттаран онун айыл кабыт карыстаганын бу программа көрөйөн келер бу той далыта болунулат карьердер бар болох такты ол эне те хамы хепке бу просто ураган теник заводтары терьерге жүрдө улакан государственная поддержка субсидия анал программа кири надо ол бүгүтнен коллаборатив үп министерство тегер хетине буйнники программаларга тохтагок билеген ол хем биги бу урбанитар барбыт үлелегек бит хети тухугар ден бу түмүстак бит бириксүн огдан баран биги бебит мүлүлэ хамнастак жондор касбидикиге бетин тугар профилигер декада бу масууга болдун темируга болдун сувенирка олелиркиги болдун бу таңастигите болдун күнтен этергәле күнтен күн хасы да карах бутын көрөк бүттен ки ә уту юк бутырлы биле бит камнас патайдан алар би бюджетниктер бодак болла кайда камсанар гынан үлүлә тахынен жоң үлә камнаган доктор болла инде обеспечивать дыр онан бу общественный үлага ме сыра береме энергия надо онан этине хыгыня гали битенен токту үбә хакчыта хок биле продвигай тырден ну чылы метал так азурар да ырхам болар болонун барчамот ни хыбагатына намагатынан көмөгү айтканнар статья хурян манник надо тинник надо ба ассоциациялы нете ген бихе хаме багат итегал кетин көддөрөр көтө мен ханада курдук он атын улустарга мейстер болахатна биге хас тохуола халыннагана каятагана сайыннары представительдер бутун холбор улустарынын ытаммыт олата кем кантан төрүттөгөнөн болар бол лади улустарга баран эми данный дорого мен касбиди улуска хим бир улуктан урач тахарачэлбек онотон хим бир ахсамыт хим бир на элбе надас тен бир статистика конечно министерство через улык кахабе бите болуканан баран биге бебетин кытты билсер бит надо
Қанына бағарар проблем, хэм бір барды бір болар, оны кенелер қайдақ бұғарылары, бейі қайдақ бұғарабыды, оны қотулыстарға оңырын тахаратшыға үрдәғі ғырақан энергоресурс бап проға дейін, қолы бұра тұйыстымны условияға кенелер условиялары бұ қолы бұра те средне паласа Россиядекі условияларды бұдан атым бұллаға де қолы бұра. Ол да деп әкі кенелер үлеліллер, қамнылар, аны привозной таварғыныта қастабек ғыран дейер қолы бұрады. Ол хин ол ғынра бейлері оңырын тахаран жоңы херге ғатылан олар бұттар кенелерге дағаны выгадны болу өте. Ол курдук. Вона эти халгы барыңы вопроспын этер боллакка те стратегическая үлага маркетплейс дебитим. Оны бу борьба с контрафактной продукцией ден проект үлелер бит береме то той тиен келле. Тө билген бу не карапитов толгон япыт. Ага. Ол кенеттен эргиллек бит биеха бу Москваттан билген холбону бар булуга биеха буллагана же бу Туғаттын. Апторскай бұра патент, плагиат, идиктаргар қайда қолебаратурары олтығынан кәмсет еқпет. Күнді күрәшілер бетір анерес тәшілер, үйте өтулары тулағатығар, кәтім чағын көреғат естіғайт. Бүгін бүхеге жабу урбаниттар сделаны в Якутии ден ассоциацияларын үлетен туғынан, инеке хайдиларын туғынан кәпсет олыра бұд, бейгене бұлан талан қолбан олырын істергетер мақтана бұд. Кәпстегі күтті қатын сөп, 32-00-616-та, 32-11-616-та ден түліппен нөмердері гәр. Хөп, бейге білген бұ, үсті хүмәкпеден Афанасий Пиридонович тағылы етебет, бағалы стәте қотытыен туғынан сегілі кәпсерін болдылар, мәджеттін радиоға телебейірге күхіннары Дебу минус 1 градус тымныга ин холора. Албатта көрөбүз, хотут энтени. Мына хоттон бу сых үлөтө төл бакки үлөлири. Уна эти үтүктүү чагына мен карактерларын болор багалыст тылы берем. Аттан беги мукутан бехүнчүлө хеттен хаджып, аттан карантин кемегер кратык сакар шайдан мыппыт. Үксүн маска деген мит выживайда пыт. Маска деген мит тахин телтеби тестибекке атар калбыта. Антан билген карантинары өсті бұтығар билген хаңаттан наборды бұт. Швиялары, менеджердері билген те уантан тақа кихи үлбәйінен кихи үлелдейір. Атан үтіктүй чахагар болдағана бихиги, конечно, эти машина хабыты керген үтүктәчен халбак үксе доктор привезнойдар кытайдан атылагатылагалар докторлар перепродайдылар там беги булдан принцип беттен именно мандан орын тахарыктах бат онна ким институт вестех проблем северны кытта плотную лилибит ханга материал айды бут тутту бут тагана килерге хүйлен тиебит онна хангаттан испытайдан научный подтверждение лан сертификат лан даже андыгар патенгер тие токты бут анан булланыттан үтүктәчи хин күн түн таккан хер укундан баран беги принцип беттен именно килерге ситер шанс бере хоктах бит беги сүйрүк аткурдук лайн никитени яктах беттен атан ол ханабыт күйүнен тохтамыт уже билген Россия хин таскораттыр тагыстыбыт аңа якса кас бирикке заказ даже Канада тенкидде ден кент тохпадан хеп анан атан хакалы мындырдан тахарабыт лехин буллана конечно атан омуктар үтүктерлере хакалы мындырдан ыракан агыс лехин аны көрөмбит тохтыбыт мен бәмдан хопар буллам чугас эркен докторам бастыр мен хопардар мен хоттоти бар кепсетилер бит холу бура тегатерин нигер чапчиге будан чапчиге хотун хотун деген кенне арин деп бутти ылалдылар хим бир дилдер ти чакчы холу бура уратыта инне Атан Кытай кенигер ылан барандар дәбәттер элбак автомобилист ади тәхка кене Оны мәхнет бар, әйті құрдығы әне экспертиза, сертификацияналар бұл. Да, экспертиза. Әлбәқті институт фестиях проблем северіні көттәте испытанияң ор бұп бұт. Онында топсарам материалларын компоновкатын олардан бұт. Именно Кытай кентін ұрады күнен ор бұп бұл. Олы бір Кытай кені максимум 2-3 час тұтар болдағына жоннар білі тоқта автозапуска тұруаран бараннар өйдәбеттер. Что тугун бензинин элбага тратикнарын. Оттон биене буллана
даже түрдөн градуска 12 час тутун хептен. Олабыра биги институт физтех проблемин испытайдыр бутыгар почти 12 час туп. Таки хагаска турур буппыт, ванна хасырда аңырлы двигателі негер, капоты негер где-то минус 15 градус туп. 15 градус тенле двигателі нормальна температура болады. Mm-hmm. Уратыбыт анна хатар, анаттан жандар өйдөндар уже Қарамаң негеде халық бұдыттан бейеғі бұ қоту тенкені Қытай кентін ұрдығы біттенір кәлі әтшілбі ғады, білгенде дөй әтшілбі ғады. Оны қолыбыра ол атын көрактар ғары, сие көрактар ғары, мен бұ емен ғаға кейін ұрдығы біттенір. Бұ келінер туристымныға испытайдабы жаннар, қотуғы қырайғы испытайдабы қоту тенкені ден ұрдықтенір талар боланыр әлдір. Тахара, вот курдык билген интеллектуальный баз били вон цифровой экономики национальный институт директора Романова Екатерина Николаевна Бигенегетта Москваттан Холбонар Үтө. Күн болу, Екатерина Николаевна. Үтө күнінен. Ага. Күнді хаха херен олықтақтыра. Екатерина Николаевна. Ага, итем бу ите тебе, джабу авторская бра патент полагает, бо просто рентула капсет ворогут, манна бу ассоциация хайдав камелегори, урбани тарга бахалста. Ирина бире, мин тухтане тем, Катерина Николаевна биге ассоциация вот соучредителя болар. Бире ксюн кини бар болан эме бу ухюн таридах бетте биге. Энне ганан кини бу ассоциация бар болар гар хюнкен калатын килеб киги болар. Блин Москвага долардор. Он Катя гадал бире. Ага. Ити кузик утюкту проблема та на гальбех, биге ити амбастан сделано в Якутии урбан это ассоциация интерьер битигер, ити не хюрин бо проспутно на лмпыто, где терген кузик бо кепсетиге истинно лордохка даганы урбанистер белера детедлер, он на кинер кепсеттах пытнен медже. Биге бо хаха мындыр үйе, Андой дуга тахсан хака херин атырдык тахтен ки барта үлелир о үлели бит таны ити чүлүгер то юсусловия олорун производствонда дототан олоро агын диен туяда хаас вот эр үлелен диен улахан күстэ күстэ ханаттан тахсар болла ди олеген колор хака хере хайынын хака бут хере андой дуга килбе улаттын диен мит би колор үлелер жон боллак бит ди ол туруттан колор Бүдік білі копияланы лағын, үтіктүй бұпыруға наға ұлғандық тұрар. Білігін өсі ете қамсық пандемия болан туақ бар, туақ барыта онлайн, офлайн, тан онлайн көкөхен қолы бар интернетінен өе аты лағын. Интернеттен олық дикая полю бүдік дегінәқті ұланы таққа кей барыта туы көрбүтін барытын копияланы ларыңын деп күндіп. Оны... Дегенен, ити Роспатын кірті бігі ікі түхінші онаға сұлттан хөбілін түхерсен мид, бұ бігі урбаниттар бұд патынларын, таварный знактарын, этергерлі региональный бренды бардан қарыстықтақ бұд. Потому что қолы бігіні кірті хаха урбаниттарын кірті кепсетер, андойдуға тақсар, экспортқа тақсар ең болар болық бұдынан, бігі боланын уже на правовом поле білін учылы еттіққа. Кетсетер болықта, тен-тен неған құрдық, кем дағаны, кеме дағаны орынылып баққа, лицензионный концесс соглашение нөңі түхерсен, олы бұр тен-тен неғдік, бігі технология бұтын туғаналарығар, бігі технология бұт атын производственный мощностыра деп күрдік, андойдуға да арылықтарын шөп, атын Россия, атын регионларығар да арылықтарын шөп, франшиза игенде күрдүк нагайлбах инструменттер баллар хеп аны туханам мыт колыбыр бул сделано в Якутии урбаниттара биге хакабыт ирин атырдык бут таганы демит үлелебит хеп ондан бир тууга тектин багарабын 2-нче онага сылтан региональный бренды ден Роспатент нага күстэктик регионнары стимуллур нучалайтакка брайегы үтөлөрөр ол терчитинен ики брайегы Матвиенко Валентина Ивановна, Совет Федерации, председателі тутан күйірден білігені де Россия бұтуға генкерен урбаниттар андойдуға атылағынара, ити интернет ұлған
eBay, един курдук улахан интернет маркетплейс площадкаларынын атылагын бары кели хамсаны наха элдете билгенүсө хамсы көрдү что барыта интернет менен аты эрген үксүн бары экен. Аны колобур хака херигер ити табыгастах неманы көрөбүт биги колобур итинде же биги токпут таксар боллахпытынан урбанит андойдуга колобур интернет менен таксара билген олох судургу болла тога же такканан эти информатизация министерство связи министерство эти урбан министерство тагар күскетине лехан би бир бойто ставот этине олох токтаганы улахан тог аста голу аста дек кеп оно биги урбаниттер же калын калбакка этине бардын патыннан же товарный знак бутуноңостон тог бар технология бутун авторской брап бутун бардын төмүскөнөн турамбыт же үйе таксан тагыстак бутунан ыннара биле арга жон урбаниттерин инвестордорун кытта бир тең нактык кетсетер туктак болуктак бут инструменттак болуктак бут оннукта болууга демин эренебин тога жетерген урутруккаттан хага урбаниттер хага жонун хага креативдер хага мындырдар онна итинник биле үйө-үйөттен традиция хагаттан тутуллан биге колобор ите быхакпыт да болун ити биге тухпут хакалы ипит да болун таңаспыт тух бар ити культура бут традиция бут ити нөмө колобор эмне хаал бахпатындары хаал бах оригинальный брендер оңрок кап оңрок бут таганы демет ити урбан министерстводун көттөмө хөбөлөн түхерсен үлөлхөй жебут онна ото билигин биле көтчүк тоокпаллар итинне өйүлө тигер наа подготовительне элбех үле наада онна элбех хөбүлөн түхерсиите наада элбех кадрдар колобор итинне бир хоготок патентный поверенный эре үлөтө болбатах экономист юрист международник сөөчүгей финансисттер аудитордор оценщиктер колобор бу туугары патенты лыбытере охранный документ кем болбатах колобор итиги ким Александр Эппете Дизиновевич географическое указание это тоже охранный документ но человек такая наименование места происхождения не охранный документ улахан государственный реестр гакирер и дене андой дюне билилер лиссабонской мадридской соглашение номер холовор евросоюз америка кытай курдук атын дойдулар эме билинелер итини барытын ону холор бииги дойдубу тигер регистрациялан баран атын хирге олок камагатык таксык бурун хептемит ки уланнан хаджы мактанабыт Екатерина Николаевна эти курдук быгарын кепсен аналар гүмлөстү биккер хетигилер багарабыт эти курдук москвага бу дойдубу тебел хөрөгөр олоруңун биге там бу урбайтер бутер күскөн болар гар биге кытты халлар түлүпүндөр келелер кол бубут багалыста алу үйдөкүн болуун истебит жара болор үйдөкүнүнөн бул передачаны иштен алырамын мен бм урбаниктерге онно хамсирин жаныбар идеялар бене таригинабын жара бм бу мен сеттон ике астакпын онно бу төт оглакпын күз Оно то, что мы котов с канадцами, кем ты олох, это жан, котов питун. Пару поиганы, это кенен серик на лабрила. Оно мин бо икки хыл тохтаты. Потом поиганы на жертаны. Олы нина иди хибетче, тен такка хыл болу, они ген охай бетен олопоттар, бияха, седуга. Оно тохтамын төт күспүн жаракка береттерен жарактахынды. Аны сака хериген бияка бу эңер илин эңер деки коттоскана бакча жарактама болды. Урбаниктер түгүн аллары болды бирок то анне аралады оны ким оны үлгө. Бир чопчу үйдеке токтоккар багалысты бир чопчу үйдеке түргүн остук. Бир чопчу үйдеги бирен бийган да баалыста. Не, тоттан бу эки жыл болом барам мен тоттатым. Чирик ток үлөлөтүм. Бул эле мен тем быйыл август жетен болары болу
хана бем токуна би үш кул коттокуйтан бехен алтон кулларым була. Ондо идеялакпын. Кортусканы таска тахары хака кортускатын тула интерьер гейм болахты дөтимде. Ага, сөп. Өсө барды. Истекер баласта түргенлик. Алло. Алло. Ага. Хэп, хоо. Тэн инде хори дохар эчэ кэджик итэт түгэр. Фортоска не балана, мане тохтохна да кини самазани тайду урпани ту бетер. Бу кибете ногоро тугар миолордон. Тох атылан доход киллерин эрки ду хэп оно конунан колабра билеген эми требованиялар бар болдулар кендиги хэп эн бен аны билеген итиндик неше препондар эген өскетелер бен огуроккар эн үйүндөн тахар корттускаган хатаан атлабап болдун диллер билеген корттуска ме прививкалак болуктак дианын привитой болуктак дия колабра ала табаллагына сертификация бар болуктак атылыр киге урбанит ту эбетер самзанитайга турбут ту Буду ходу танолог тюлюр дуден колобрахеп. Олегим бана грамотная еги, бо минурбани пен, она доход келлернер балах пен анолог тюлюх тех пен дене толкуй дантура, но она инники сай хамай главный инники, буджарак пен сай нарех пен, багара бен энтюет кискен колобран нука юреттерен нагалан келлер бен научный өттюнен көрен сирим борун юретен пошватан юретен. Хака херигер он холбо котоска сака сиребете эмтех бол лагы холобрат целебный свойствотан илбут кортоска бу хакаһерин кортоска та хамы шуге дирге сертификация налогтан бан тастойдуга та харарга хамы шуй бул лагы холобра оно хакене тустага ме оформление на барыхтаг эмел бах эти требованиялары көрөк канада тети курдук болар бу кортоска ну нерачилер бе яга хоктар багалакчы ага онун петирке алсын тюльпен истек кара алло үтөкүнүн передачаңызды тачыр аман онда бу же хамай күн Просфордун кария олорогот. Я бу солдаттан саддаман жагына. Я мен эдактык хаманна бу вопроска патен вона акташка үле тоуна найпытым. Эте кэджи гүлэлэх болу. Ол гынан баран сака жанна бие сыйна бұты нере чоқай дыр бұтына да. Білгенде оғытыға пиен орар болдылар. Мен вопросым жен, я манна тақы бұш бұштарттан, арасы жоннарттан, барылаттан нейтабыр. Омо хириге хин таккамбара. Ор таккамбаран эптеттере кистелен дохайдакты. Ите алмаста бирилянна комуспот воннете бухактар бут тэбби онлар гатурарын. Жонны хиге вирактар жоннар бухаран нэтинэрэ бача доллар болан ген. Мақтал. Эбэ дэдэ бит мақтана бут идиккар. Дэрэ. Холубра долларга тахардақы қас болар дейді дейді. Урут бар бут алмастар бут доллар генератор дейді дейді. Оны бейбіл бәп болдап бұл. Бейбіл бәп тұсып өлі ләқамын астақ жондар бұл. Мемен қолы бұл көмілі компанияны 16-тан алын рәді түгер тәремен күмігінгі түлі лелір бұл. Қамсы көмегері мегарғаттар өзкі үйінші бұттары. Ол күрдік бұл Александр да болуын, Афанасий да болуын, Атан Урбайнтар бары жарықтақ боламыд. Қолы хорығыр бұл юристары привлекайдырға, оны общественный нескөлелерге береметей бет болан қалар хорогор огнан баран оно ол дебекке каракараланы биринеке декке қамабыт ол курдук билинге кемгети патент бопроға ору копирование бопроғанға катанықтык турар дейтебе дейте хайды белейте болар еме онткатав охен бир хатаммакын олгынан баранен бен көмүскөлөк болуктакын ол көмүскөлөк болар керен элбек юридический документтер бүрөт яхына деп этер камнаска юрист тутухунна деп этер бен барытын оформляйдан оңорон тутан эн куттолу хук болууну эскетек тахын бияга бар сол кистер болбадак бияга биле лида хеджер жондор бутховар ноу-хау эрдеттен биле секрети ноу-хау деген аттанарда ону улан бараннар бээлери бии колу бара мен мана мастерской үлелетер боллакпына кинилер кытайттан ихити комуху белеме калан атыылаан кирен бараллар хеп колу бара ону өссө көмүлүү комухуга диектер колу бара онтон бииги мана фарфоровый завод хугун быхытынан уна жиңнак китайский качестволаг үчүгөй фарфоруң орун
харарка хом бытынан сырьё бутунан тоналар боллакты. А так тох парыңы хута барды би мастерской бутугар производственный база гаңгыллар, но художниктары урхуйтуллар, обжиктыллар, ол болар производство ден колобра. Эн би хонда гана хетте онда бергенен оңорор боллакны олами производство колобра. Таңас тигер боллакканы таңаскын тканинген аталаганлаган. Материал гын, тимяккин, былыр-былыр гаттан ото биеге истенен нербит мастер нербит хин кытайтан иннени, кытайтан сабы, таңы агаланты гердахтыр, онон эметтон. Ол олықтан оран тахарачы улете бол батақ диркых бұтсуық қолымра биеге. Хэп, оныхтан бұ темекке өлгі Григорьевна, те город мастеров проектынан бу агайык мен тахалдылар. Бир серге турар бут боллар дейме туру туркаттан толкуйду бут. Ол бұхытынан қолабыра бігеға государственный туақтақ терілті торговай кейіне жегіне бар. Ол туфынан емей үлінігі тұхат жауыд. Қолабыра бастығы тәйске барда бұл оңықтан ғорын тахарачы туран туақ бар бігекен тұтту бұд бұ бігеге сақабыт серін сирее деққа де. Бұ манна бар дейін көрдірір күрдік павильон көстерігер бігеға государство түтін өйі бүлінады. Демиде тех птен багарабыт, онна бо бебит идея быт, проект быт, инициатива быт, тен город мастеров тен аттах, туймада тоны тагар джекил бейр кинегер радиоцентр декенен баранистах улухан бағай, эти урут уруккаттан земля олон ходен, тенне туақ-тутуғын үлбэх сумалағы ти проект барит ол кылыватнан хевестен беги предпринимателлер урбаниттар бебит, былыр сақалар қайда олар бұттарай ол архитектуратынан олата ураға болын, тігін сағаттан қолабыра балаған болын, ағыз кірглаған пардардақ болынлар. Ол күрдік тұтулағы бейбіт әтіні деревне ден бастан аттағыды. Қолабыра те идеяты ден үс қатынға барамыд ұхықтыр бұтығар бейге. Қайдақтақ күрдік күрігі бай, қайдақтақ күрдік бейге онтан энергиялан келебеті хете айылғаға тақсамыд те. Ол күрдік қорат кейінігер күрғылыға дейчіна түгірік сыл үлелер кейін қолабыра үс қатын күрдік оғына баран күрата. Оны бұ урбаниттар бейбіт тұтан сағылан, бұ хақалы именно тұғынан, хақалы стилі, хақалы сананы саяр кейін боларын бағарабыд. Олғынан баран бұ қолыбыра культурна, развлекательный әрі бол батақ. Хорохчаны тілер архетическа институты метутулло дендер. О, бұнық бол батақ бұ баланы бейгіне сақа серен кейіннен андойдыны күтті. Тенге бирге бир ситимге олорор олата онлайн предоставленияллар мастер-класстар ытыллар хирдере болар хэ колабора бу тух тухтенаттын дейсконска воласа колабора да бу дейбир дерен орон комусу харач быха гоңорач тух биле сити бүгін қатачы, әбетер той хитен ұрачы, онны жауыл балағаннарға, ұрағаларға олырын реннер жоңы көрдірілер, туристарға көрдірілер. Бейеға қолабырап, қуаракқа кәлбетті турист, турист, туризм хайынлара бітті бет, креативді индустрия хайдығына да ден бар өйді бет. Оғынан баран, қуаракқа жамуд кәлліқтеріне қуарат кейінігер көрдірір сұрытындарар сербет, онны бұ ремесло бұтын. Оңырын тахары бұтын көрдірер сербет соға хүрді қомылтылақ. Оны бігеге оны үлі лихек бітін бағаран бұ айгын ұстуын, оны атындағаны урбаниттар күтті жа. Маңны кейіні бәйетін ады ден кенілер тұспа проект ақтар еті. Темир ұстары бігеме тұспа проект. Оны түмәмміт, қолбамміт білігін жа. Ол тула түмсен бігі үлебетін салғары жабыт. Ол онны болалар қолабыра бұ интерактивный площадкалар, бұ городская среда ден программынан еме барын сөбеті. Онын кем бұ проекті күттің бағалақтар еме бігеға білі қатын сөп. Қолабыра оғылырғы бұлыр бұтығын сағаттан қайдақ, хақа әрігер олық жақтар елін хағала бұтай ден қолабыра темалақ тұтулар, тух бұтын көрдірір, бұ ремесло бұтын көрдірір площадкалар. Оны бір кейкейді даны
олорор ветергэл аренда курдуганда бирере ки олорор болбата кихиден улата урбанит холобра тоёнгорачди ол улар яхджер олата олу старттан барадаганы оңорон тахарар жондор келендер бэлерин туухтарын көтөрө жарыктарын холобра котуттан бу туух истенер онту тигер жол онуткаларын өсө көрдүрөлөр мастер-класска жондор келен үйрөнөлөр онтка бут өсө онлайн трансляциянын атындойдулар көчтүн фишка деген онда хатар колобра онду билебит улусчуга тон багырыкка боттон агая халынан бу город мастеров тен чакчыданы эге бу урбаниттарын ал баягы түмсөр эридак болорогар бүгүн мактанабыт бу бегилжеттер бетигер айгын уска бу Александр Зиновьевич, Калиф Афанасий Передонович, Олга Гүлеуна еха. Бу курдо оттон түгөн көндөгөн эме мен уну тарлорон атак тапсандырып мыт кепсет якпет болду. Адеонун еха газ бирди бага тигер ситигини табылды ну багарбын. Мактал. Мактал. Күндүк арашлар эти курдук тетим чаганы хиттигит. Арман Алексеев бу бирин салынытты. Менеджер бир камерачылар режиссёрдор Николай Слепцов, уну Марина Курудова. Таңге болдуң, чөл чеген болдуң, кырсыу кадири.